Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat pagi. Jumpa lagi bersama saya sini pada Cekimot. Nah, di kesempatan kali ini kita mau memikat burung lagi ya. Nah, kita sudah memikat teman-teman. Cuman tadi nggak sempat kita ngerekam karena tadi burungnya banyak sekali di sini teman-teman ya. Jadi kita permulaannya di akhiran aja. Oke, bagi teman-teman yang jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ini burungnya teman-teman. Sebanyak ini kita dapat ya. Ini ada satu burung kutilang, dua burung sepah raja, nah, satu burung kutilang, dan ini dua burung rujukan ya. Dan masih banyak lagi burung-burung seperti gelatik batu, cabai-cabean, ada burung apa lagi ini, burung kolibri ninja ya. Dan tadi masih banyak yang lepas teman-teman, dan ada yang saya tidak open ya. Banyak sekali tadi yang lepas. Jadi kita nggak mengambil semuanya ya, biarin aja dia. Dan ini yang tidak perlu kita akan melepaskan kembali teman. Ini burung kutilang akan kita buat sebagai tambahan koleksi di rumah ya. Nah, ini sepah raja juga, karena di rumah belum ada sepah raja kita teman-teman. Kita akan merilisnya ini teman-teman ya. Ini kolibri kelapa akan kita rilis. Oke, terbang ya. Ini kolibri kelapa ya, sebentar terbang. Ini ya. Oke, mantap. Ada kolibri kelapa juga. Oke, terbang ya. Burung cabai-cabean ya. Sudah lemas ya. Nah, terbang juga deh. Nah, terbang. Ini ada burung rujukan, gelatik batu, dan burung kutilang ya. Ini gelatik batunya teman-teman, sepasang. Ini akan kita rilis kembali juga ya, karena videonya sudah panjang. Kita akan merilisnya nanti ya. Ini belum saya bersihkan teman-teman, saya bersihkan dulu baru saya akan merilisnya ya. Oke, mantap. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Nah teman-teman, gelatik batunya kita lepas di rumah ya, biar makin banyak semet atau betah di singus. Oke, nah, kita lepas biar di sini dia aja dia di rumah kita ya. Banyak burung teman-teman. Mantap.
tersangkut lagi bos di atas. Lupa lagi bos. Ya sudah.